Na sekami sia a manga pagali nu a nauma nu sia sa Saripah Guak, mama sa Panu, Datu Piang, Ampatuan atawa ka di ku nu labiten ka ibalatan ku Apang na satiman bu man i tuangan nia. Ugaid na ya bu bagapasensia, na kagina ka satiman bu i tuangan, lu den kanu kabametad, na nia ba nia, na kagina ka nalimud tanu saguna, na idsa nu sekami nia, a nia tanu paman natabu sa walay nu lukes tanu a ikaisa a pinagkaka tanu kanu pamilia Ampatuan, a tinipungay den sa nia tanu den sa kanu Bulawan a walay, na pakaidsa u ngin ba nia, ka nakabpulu tanu sia pila kataw sa ludep a nia, panun ba nia, ka nia tanu tanan nalimud, inunta na aden bun antu lama-lama lu sa liu antu, na nia ba i pakaidsa nami sa lekanu. Nia nami sa maya saben-sabenal a lakaw na wata nami nan atawa apu nu na si Datu Ali, Pax Ali, sangki Mangudadatu Datu, na ipangaluma nami. Ipangaluma nami sa wata ni Baya Rebecca endu si Datu Ahmad, sa wata nin anan a si Bai Sarina. Nia den ba sa maya pas a nailay nu a kinambugal ami lu, na umengka matalima kami nu, sia nami den sa maitu papupusen sa ipangaluma nami su wata nami, apu nami si Datu Pax. Na aden tamuk a pedu, na paling nia sa kanu langun-langun nu sekitanu sia a mangabukul. Aden sa mana dalem nin, na nia ba dalem nin a nia, da pen nia sa nan sa kapembitiala ka pagilemban. Nia matalima di ka matalima na nia dalem nia. Di nami den nia tapikan muli. Ka maugat besen i kahanda nu a nia, ka uway den ka ibangengedung, na pinakaugat u ka tinapelak ku den, sa ya nin mana na kena den matag ibangengedung, ka pedtapelaken ka endiangan nin bu malimbat su kapamakikineg. Nia nian besen anda na Bagenggat Bagungaya. Matua a datu sa Laya si Datu Pax Mangudadatu, na ibagenggay nian sa lekitanu sa maitu a kaka, umengka kalinian tanu sian, na kalinian nian i enggaten tanu nian nilan magungaya sa su apu nian, na ipapagapu nian sa lekitanu su apu tanu na inggay. Pangenin ku kanu langun endu mana nakakuan i langun a bitiala ku ba nia, tambilan nian ba i kapia nin. Na pangenin ku kanu langun nu lukes ku, sug ku, wata ku, kasasalan na mana si Kaka Limbuan endu si Bai Badria. Pasigin tanu den kagina da bun mambu balay na wata nan, da bun nauna na wata nan, na ingin u kapagawang, Datu Ali. Na pasigin nu den i langun a penggula nu san. Ka uway nami den man. Saki i baguway a lukes. Pasigin nu den. Maitu ba Datu, bai. Na nia nami mapamakikineg sa maya endu kami nu pukiten. Kanu tu pakaiseg u pakay. Kagia sa maya tinalima kami nu ruman. Na miseg taw. Na mapayag, clear ba tig u pababasketball saguna, Datu Kets. Sa ya nin mana na kagina ka nadtalu ni a bai a nia su apu nu babay sa pagidsan lu kani ama nin sia kanu pamilia Masukat endu sia kanu pamilia Ampatuan, taman kanu pamilia Piang, Uy, a pidtalu nilan den sa da pamun isa a nakatitulu, apia kina-apply sa titulu na dala pamun, na kagina ka maitu, Datu Kets, na ibalatan kanu kuda, na ipedsangkulay sa leka su kuda nu, sia nu kuda, san den kanu kapapalaguy nengka lun, na san den sa leka u ayas-ayas, pasu atawa ka kambang, ya importante na sabutan nengka i su nia a lupa a kiugan nu sa kanggalebekan nu, kanu nia ba kutika, da pamun nakambasakun, ka sekanu pan i paganay a pembasakun, amengka katamalus kanu manga ngawid, kanu nia a mapita. Kinasian nami nia, na mukit kami kanu panduan nu adat betad. Kagina tinalima kami nu ren, na kiug ami na tamalus-tamalus kami ren. Na kiug ami na makineg i pala sa kapedtalima nu sa lekami. Kami na sabap sa endaw i adat sia sa ilud, endaw i adat sia sa lukud a lepa, taman sa adat lu sa lekanu antu, na isa bu man kami. Maitu ba sa kadtalu na ali ku a nia si Bai Amira, na tig nin isa bu su punsuan nu pamilya. Ya Allah, baluy ka su nia kinalimud ami a kadsabapan na kaumpia makagkapia kanu pamageltan u langun nu sekami, amin ya rabbal alamin. Ya Allah, baluy ka su nia a nalimudan nami sa mabaluy a tuladan a bayanan a kadsabapan a kanggulalan kanu agama Islam sia sa kanu Bangsamoro, amin ya rabbal alamin. Ya Allah, taupiki ka pan su manga leader ami kanu nia a katitimpuan a kaped silan a pedtanding kanu kagkapia nu Bangsamoro, sa taupiki ka sa mapia a kadsabapan a kagintual u Bangsamoro sia sa Pilipinas, amin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.